Iti Masakbayan. Ti napalabas, malidayan da dun Roman. Gapu iti ipupusay ni Janice, gapu iti panaganak na. Nagdesisyon nga rod ni Anthony, nga isulaangan ti mga asikaso iti kaanakan na. Gapu ta saan nga as-asikasuan ni Victor. Nadlawmat ni dun Roman ang naragsak ni Anthony, iti panangayaywan na iti maladaga. Iti may sangal daw, inawis ni Charles ni Victor nga aginom. Kat dagos met nga imanugot ni Victor. Iti panagawid ni Victor iti mansyon. Nagrekyarda kan ni Anthony. Gagayam, denggan tituloy ta serye tayo ita alawas na napauluan. Pamatag ti ama. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nagsasaw ka. Kaslay parparupam kanyak ngawan sirsirpik. Ano di kayat mo, ha? Madanog ka makitam. Sige, aramidam manong. Apay, mapaiswan ka kadagiti ibagbagak. Pudnumet ngamin adi mo maasikaso ti anak mo. Gapot aday tala ang makibarbarkada ken agbarbartak ti aramidam. Awan serbim nga ama. Anya, wala na kayo tibain. Ti kunam di ka balsen. Aglablabas kan manong. Nabayagan nga agtep-tepelakan ka. Gaputa ka nayon nga ibagbagakan niya ni Papa. Asaan ka atutupan. Gaputa inauna ka. Ngem nalabas kan. Oh, Anya ti mapaspasamak dito eh. Unay kayo maten. Rab-rabi nga agap apa kayo. Papa, Ala, maturog kan Victor. Day talamang riribok ti ammum nga aramidan. Ay na, bebe. Huston di kan agsangit, wan. Ay na, napakigtutan ka siguro. Gapo iti panagariwawa da Anthony kan Sir Victor. Ay, huston baby, wan. Manang Duray. Yagyot ni baby. Ay, Kat mabalin yung timapan iti sledyo. Iti kasta. ay, Makaina na kayo maten. ay, sige man nga rod, Barok. Amay kan baby, di ka nagsangit. Oh, aday ta. Nagsardengin. Ay, Barok. Anya tinapasamak di tarupam. Tinanog nakakadini manong mo. Wan manang, nagrekyar kami ngamin. Kat napaiswan ka dagiti imbagaken ko na. Angam di dakon panunutin. Ala, agi na kayon. Rabi iuna yan. Papa, pasensya kayo lako man itinapasama kitay. Napunwanak ngaminan kini Manong Victor. Iso aday jay. Tinutupak. Sana si katirumbang agkidaw iti pamakawan iyo. No di ket ti kabusat mo. Ngem no mabalin. Saan ko man na maulit ti kasjaya na pasamak. Diya kaya takanayon ti panaghapayo. Wan papa. Ikarik. Sana na maulit. Anya nga taaya ti aramiden tayo. Tapno agbalbaliwan ti kabsat mo. Nakakaasimot ti apukok. No saan na amarik na ti pamateg ti amana. Jack masungbatan na ita sa lutsudyo, papa. Tauray sak. Nauma akon amang bagbaga kini Manong Victor. Ngam sapay ko ma. Tadumteng to ti aldaw nga agbalbaliw. Bayat asaan pa'y analadaw ti amin para kenkwana. Oh, mira ka nakan. Nasaya at mata na panunot mo tinagbakasyon dito'y Pilipinas. Wan, Tito Roman. Manumatan atawan asanak ang nagbakasyon dito'y pagilian tayo. Kumusta mo't nga iti Amerika? At da ka din nobyo mi jay? Addan, Tito. Kinapudno na. Agkalay sa kamin. Apaman nga agsubliak iti Amerika.
Ay, niinsan Anthony ngay. Ada ka din kayan ayat na? Awan pa'y. Gaputa pa si ganegosyo. Kan ti kaanakan nyo lang ti as-asikasun na. Jak manamu iti dadya kasinsin mo. Kaya't nansamutan ti aglaklakay abaro. Sayang mati kinataer ni insan no bilang. May mayat no maadan iti bukod na pamilya tito. Iti kasta, addan to agtawid iti apelyedo yo. Wanya, Fatima, nakasagana ka din na sumrak iti pagadalan? Wan, Daddy. Excited ako na sumrik iti pagadalan. Gaputa sigurado anak manen iti ado a friends. Naikarga kon ti balon mo dito'y lunchbox. Saan mo aliplipatan ti agmerienda? Iti kasta, saan ka amabisinan, wan? Thank you, Nana Doray. Talaga mat alabda kanya. Gaputa diyo kayat nga agpisina. Siyempre, mataiha. Ipatpatigda ka unay. Victor, nakitak mat itay tilugan ni Antoning agturong ije pagadalan. Intulod nan sa ti anak mo. Ape adi kasi murot anang itulod kan kuana. Umuna nga aldaw pa'y matiklasi na ita. Apay ko masumurutak pa lang. Awan mo tarami na kaya. Ngampards, nasaysayat ko man no itulod mo ti anak mo iti pagadalan. Uray no sagpaminsan laeng. Adula amin na ita. Sana mabaybayan ni Fatima. Kaputa damot daan to ni kan papa mga sikaso ken kuana. At dadamot mangiturod kan mangsukon ken kuana di pagadalan. O sige, sigatima ka mo, Pards. Ang sapay kuma, tadi kan tu agbabawi. Iti di mo panangas asikaso iti anak mo. Laglagi pang Pards. Saan mo ang maisubli ti oras? Amangan kidi, no agbabawi kanto, ngam naladawan ti amin. Mayat-mat no kanayon mo abagbagaan ti gayem mo, Charles. Naumak nga mina namang bagbagakan kwa na. Iso abay-bay aklatan iti anyaman na kayat na nga aramiden. Nabayagan nga agayem kami kan ni Victor sa Roman. Uray no kanayon kami nga agkuykuyog nga agin inom. Saan kumot nga ayunan, ti saan na panang suporta iti anak na. Kan maysa, maasyanak unay kan ni Fatima. Gaputa ulila lang arudan iti ina. Kasjay pa'y ti aramid ti amana. Naimbaglaangan ta saan ka akas kadagiti daduma agagayem ti anak ko, Charles. Nasingput ka. Kan kanayon mo apalagipan ti anak ko. Sapay ko mga rod, tadumteng to ti aldaw, ngagbalbaliw ni Victor. Mamati ak nga agbaliw tumot lang ni Victor, sir. Di kagdanag. Kanayon ko abagbagaan, tigayam ko. Insan Anthony, kayat mo ka diti sumurot inton rabi Sa dino ti papananta, insan. Agaw awis nga min dagiti dadduma akakasinsinta. Mapantayo iti may sabar. Agjajaming tayo kano. Anya? Bar? Da kayo langan ti mapan. Amo mata sa anak nga umininom iti arak. KJ kamat insan. Italang ba't nga ginom ka? Di kagdanag. Tano bilang masubra am ti aginom. Adak matamang itulod kan ka? Alakit din. Sumurot kan kada kami. Sige man langan. Sukunan naklangaro dito yung mansyon inton rabi. Tapno saan kon nga alaan ti kotsek. Okay. Urayan nakngarod inton rabi insan. Umanda ni kaya man ti Father's Day. Anya nga tati mayat nga isagot ko ka ni Daddy Anthony. Kastamatan ka ni Daddy Lolo. Nana Doray. Ay, sikaman, Fatima. Anya ka diti mapampanunot mo nga isagot kadakwada. Anya nga tangag paiso ti mayat nga isagot ko kadakwada. Amukon, mga rami daklaangan iti Father's Day card.
katiyawat ko kadakwada. Nana, mabalin ka di atulungan da nga agaramid iti card. Ay, pasensya kan neneng. Jakmet ngamin ammo no kasano ti agaramid iti father's card. Jak ammo ti agdrawing. Tinasayaat. Padasem laengen ti agpatulong ken ni lolom aruman. Taamangan no matulungan na ka. Sige nga rod, Nana. Agpatulong ka ni Daddy Lolo. Iti kasta. Andan to may sagot ko kadakwada inton Father's Day. Wan, Daddy Lolo. Mangaramid ak iti Father's card para ka ni Daddy Anthony. Kastamatan ka ni Daddy Victor. Mabalin ka di atulungan da? Ay katuan aapok. Awan parikot iti dayta. Ngam iti may sa kondisyon. Masapol nga damot para kanya ka. Siyempre, Daddy Lolo. Ada talaga ti para kada kayo. Daddy Lolo? Love na ka din ni Daddy Victor? Ha? Ay katawan mo't aapok. Love na ka ni Dadim Victor. Apay nga rod asanak nga itultulo di pagadalan. Kan, saan nga iso ti mangisagsagana iti balon ko? Apay nga dagiti classmate ko. Kanayon ida nga itulod dagiti daddy da. Busy lang amin ti amam. Isuasan na kaunay amasikaso. Sana bali apok. At da kami mat kini Dadim Anthony. Da kami lahengan ti mangitulod kan ka ije pagadalan yo. Kan mga sikasukan ka, kabayatan ama kumikom ti amaw. Nangeg ko ti saritaan da Fatima ken Sir Roman. Ay, maasyanak ken ni Fatima. Talaga asapulen na ti pammateg ti pudno nga amana. Unay met ngaminan ni Sir Victor. Di naman lama itulod ije pagadalan ti anak na. Rombeng ko mga iso ti akin responsibilidad ken ni Fatima. Saan ket ani Antonay? Dumalang amen, no ti mismo nga ama na ti mga sikaso ken kuana. Naimbaglangan tanasingpet da Sir Roman ken Antonay. Iso ang nagasatlat ni Fatima. Ay, dituyak pa'y laang salas nga agis tambay. Urayak laangan ni Anthony asumangpet. Kalpasan na, maturog ak tumatan. Talaga saan ka na iruam nga agbartak insan Anthony? Agasam, basit pa'y lang ti arak nga hininom mo? Nabartak ka na dagos? Ewenira din saan. Maulang akon. Isu ahuston, tinainom kong harak. Ang mga nudjakton kabahalan ti magna. Awan, insan. Saan ka talaga mabalin nga agbartak? Gaputa nagalisto ka matamaan. Kita amangan mat no malagip munto man ng tisigod a nobyam. Katamangan no agsangit ka, apaman makaawid ka ija mansyon. Siga madinsan. Nabayagin na iti apanawain. Nalipatak pa yung tisigo da kayan ayat ko. Iswasan akong ngagsangit. Agpakada tangarudan ka dagiti ka kasinsinta. Iti kasta, maitulod ka ni Jamansyon. Kalpasan na, agawid ak tumatan. Gaputa sigurado nga ur-urayan da ko ni Jabalay. Nabartag met ni Anthony nga nyawid mo dito'y balay, Mira. Adun sa tinainom yo. Saan mo dito? Talaga nga nalakalaang nga mabartak din San Anthony. Gaputa saan kat nga rod anayrom nga uminom iti arak. Pasensya kayon. No nabarte ka kanagawid, papa.
Basol da ito ininsan mira. Amo na sana ka gininom. Ngam nagadokit din nga harak timpasango da kanyak. Sana bale. Tama minsan ka lang met nga ginom iho. Kat si kamot mira, dito ikan balay maturog. Tama nga no niya pa iti mapasamakan ka, iti panagawid mo. Good morning, Daddy Lolo. Good morning, Daddy Victor. Good morning, met, Fatima Apok. Nagsapa ka, nagriing Hawan mat klase mita Sabado. Sa anak ngamin ama katurog, Lolo. Iso ari muara ko ni iti silet ko. Adto yung tigatas mo, Fatima. Inlutok matan ti paboritom a pamigatan. Thank you, Nana Doray. Sa dino tayo ni Anthony. Itaman payasa na nakisango ka na tayo amangan, Papa. Ang mga no nasakit pa lang ti ulo na. Naginom nga ni ti Rabi. Kadua na dagiti kakasinsinyo. Isu nga umuna tayo lang nga namangan. Nusak ti mabartag. Kanayon da kasermonan. Ngam no ti paborito yung nga anak, baybayan nyo. Talaga nakadkadlaw nga da paborito yung kada kaming anak yo. Daddy Anthony, agreeing kayon. Daddy Anthony. Sigamat gayam, Fatima anak. Nangan ka din? Daladawak mata na nagriing. Talaga kami na nasakit ti ulok. Kasano? Kunang amin ni Daddy Lolo, anabartag kayo itirabi Iso aday ta, nagsakitan ti ulo yo. Nalpasa kon anangan. Kadwak da Lolo, kan Daddy Victor. Kasta ka di? Agpaluto akin ni Manang Dora iti sopas. Talaga kami na nasakit ti ulok. Saan yung aminan nga ulitan tagbartak? Iti kasta, saanin nga agsakit ti ulo yo. Kan, amang ano saan dakton ama itulot iti school. Akas ka ni Daddy Victor. Gusto mo't ngamin ni Papa ang pards. Maminsan lang mo't nga agaliwaksay ni Anthony. Iso nga okay lang numabartag. Di ko na makit di. Talaga nga da paborito ng anak. Algasa, naginom dagayam kada insan miray dirabi. Ngam didak man la inayaban. Kasano kumangaya banda ka? Kaddag iti maddaddo maabarkada ti kadwam idirabi. Kan maysa, amang ano ipagarup da, adi mo kayat ti sumurot kadakwada. Gaputaam mo damat, nga adda saan yu apag kinaawatan, iti kabsat mo. Adda na buong iti salas. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta sarya tayo itaalawa sa napauluan. Pamatag, ti ama, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap, kaniti direksyon, Virgie Paclay, musika, Dante Martinez, computer recording technician, Jofar Anas Basit. Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.